Masz w Twojej fundacji lub stowarzyszeniu świetny pomysł na działanie, ale brakuje Ci środków? Dziś podpowiem Ci 7 wskazówek, jak rozpocząć fundraising pozagrantowy. Nazywam się Maja Olszewska i od 11 lat jestem doradczynią i trenerką fundraisingu. Z mojego doświadczenia, niezależnie od tego, na co kto zbiera, warto zastanowić się nad 7 kluczowymi rzeczami. Podpowiem Ci, na czym warto się skupić na początku, żeby jak najlepiej przygotować się do fundraisingu pozagrantowego. Pierwszą rzeczą, którą warto sformułować, umieć o niej prosto odpowiedzieć, to jest kim jesteście i po co działacie. Często jesteśmy przyzwyczajeni do pisania dotacji i komunikujemy się jak z instytucją. Komunikat do darczyńcy powinien być bardzo prosty, od człowieka do człowieka, a nie od człowieka do instytucji. Język powinien być prosty, komunikaty krótkie, zdania nie wielokrotnie złożone i powinien być zawarty taki główny przekaz tego, czym się zajmujecie. W punkcie drugim powiedz darczyńcy, na co zbierasz środki. Czasem będzie to pojedyncza zbiórka, czyli zbiórka zamknięta w czasie, na przykład teraz zbieramy na remont sali gimnastycznej w naszej szkole. Remont chcemy ukończyć w 3 miesiące. A czasem będzie to dłuższy temat, bo na przykład potrzebujesz regularnego wsparcia, pokrycia kosztów waszego działania. I wtedy zastanów się, ile te koszty wychodzą miesięcznie czy kwartalnie i zakomunikuj darczyńcy, że wspierając Was i pokrywając te koszty, biorąc w nich udział, naprawdę dużo zmienia, bo przyczynia się do codziennego funkcjonowania Waszej organizacji i to dobro się pomnaża. Trzecia wskazówka. Mów wprost o kwotach, których potrzebujecie. Naucz się mówić wprost o pieniądzach. Czy komunikujesz się z darczyńcami indywidualnymi, czy z biznesem? Informacja, ile pieniędzy potrzeba, jest kluczowa. Odpowiedź, którą często słyszę podczas szkoleń, że potrzebujemy dużo pieniędzy, jak pytam, ile pieniędzy potrzebujecie, nie jest żadną odpowiedzią. Osoba, która jest głęboko w danym temacie społecznym, wie, ile i powinna wiedzieć i powiedzieć darczyńcy, ile pieniędzy darczyńcy przełoży się na jaki cel społeczny. Czy to jest wybudowanie budynku, czy to są posiłki dla 10 rodzin uchodźców przez miesiąc, czy to jest wyprawka dla dziecka, w zależności od typu działalności. Czwarta wskazówka. Dziękuj darczyńcom. To może wydawać się oczywiste, ale wierz mi, wielu darczyńców nawet nie dowiaduje się, że ich wsparcie dotarło do organizacji. Amerykańscy trenerzy fundraisingu lubią używać sformułowań, kiedy ostatnio pocałowałeś swojego darczyńcę albo uściskałeś. Może nie przesadzajmy, ale zastanów się, jak możesz dziękować darczyńcy. Często podziękowanie to jest po prostu informacja, co się wydarzyło, za ich pieniądze się wydarzy, że one w ogóle dotarły. Zastanów się nad tym, zanim w ogóle poprosisz kogokolwiek o pieniądze, bo może się okazać, że super przygotowałeś zbiórkę, darczyńcy pojawią się szybko i w momencie, kiedy zaczną się pojawiać wpłaty, będzie za późno na przygotowanie fajnych podziękowań i nie będzie można ich sprawnie posłać w ten czy inny sposób do darczyńców. Po piąte, formułuj przejrzyście wezwanie do działania. Mów wprost, o co Ci chodzi i wprost komunikuj przekazanie pieniędzy. Czym jest wezwanie do działania? Zwrotem wprost. Wesprzyj, wpłać, dorzuć się. Ono będzie zależało od tego, do kogo będziesz się zwracać i
jaką drogą będziesz się zwracać do tej osoby, tych osób. Czy to są media społecznościowe, czy to jest kontakt bezpośredni, czy to jest wezwanie do działania podczas wydarzenia, które organizujecie. Z mojego doświadczenia bardzo dobrze przy tych zwrotach, niezależnie czy to jest strona internetowa, czy wypowiedź prowadzącego koncert charytatywny, dodawać sformułowania, które pokazują, że wiesz, ile zbierasz, wiesz, ile osób musiałoby Cię wesprzeć, żeby coś się wydarzyło, w rodzaju jeżeli 500 osób wpłaci 100 zł, to, mamy ten cel i podajesz cel. I to są sytuacje, to są komunikaty, które zachęcają ludzi do wykonania tej czynności teraz. Stąd potrzeba wezwania do działania, żeby nie odkładać w czasie. Zanim zaczniesz zbiórkę, zastanów się też nad kolejnym punktem, numer 6, czyli jak będziesz pokazywać rezultaty kampanii fundraisingowej. Dlatego, że warto powiedzieć darczyńcom od początku, gdzie będą mogli sprawdzać, na jakim etapie jest Twoja organizacja w realizacji tego, do czego się zobowiązaliście do darczyńców, prosząc ich o pieniądze. Pokazywanie rezultatów to może być prosty komunikat w mediach społecznościowych, relacja z tego, co się wydarza, jeżeli zbieracie na remont, z jego kolejnych punktów tego remontu, jeżeli zbieracie na osoby, którym na przykład fundujecie stypendia, to informacje, jakie są ich postępy, czy o ich osiągnięciach. Zawsze jest coś ciekawego do przekazania, tylko czasem nam, jak pracujemy w organizacjach, wydaje się, że to, co mamy do przekazania, nie jest ciekawe, że relacja z naszej codziennej pracy nie jest ciekawa, a tymczasem darczyńca musi się dowiedzieć, co się wydarza, żeby mógł czuć się częścią Twojej organizacji, żeby mógł czuć, że w czymś uczestniczy ważnym i wtedy może będzie chciał Was wesprzeć jeszcze w przyszłości, a tak czy owak będzie miał satysfakcję z już wykonanej wpłaty. W punkcie 7 chciałam powiedzieć Ci o bardzo ważnej rzeczy, żeby planować fundraising pozagrantowy dobrze, żeby skupić się na tym, jakie masz zasoby w organizacji, jakie macie zasoby sprzętowe, ile osób pracuje w organizacji, współpracuje z organizacją, ile ma czasu. Dlatego, że z mojego doświadczenia często jak ludzie uczą się tych metod po raz pierwszy, zachłystują się wiedzą i chcieliby od razu wykorzystać kilka narzędzi. A tak naprawdę w organizacjach pozarządowych często działamy w lekkim niedoczasie, bo mamy dużo do zrobienia. I nie ma sensu obciążać ludzi zbyt dużą ilością dodatkowych obowiązków, których nie będzie się dało zrealizować i będzie presja na czas, na wyniki w momencie nieadekwatnym do tego, ile możemy sił zgromadzić. Także planuj dobrze pracę i wdrażaj fundraising pozagrantowy krok po kroku. Trzymam mocno kciuki za powodzenie Twojej kampanii fundraisingowej, za powodzenie Waszych kampanii fundraisingowych. A jeżeli potrzebujesz więcej inspiracji, tutaj znajdziesz link do playlisty, gdzie jest więcej materiałów o tym, jak wdrażać fundraising, bo wiem, że dla bardzo wielu osób rozpoczęcie relacji z darczyńcami jest ogromnym wyzwaniem.